Na kana but manuš daran, ke mothon but manuš ap so avilo antikristo, kaj o antikristo, eta avila o antikristo. Musai pale te phenav tumengo čačimo, so ramol ande vorba le Devleski. Džan manca ando 2 Tesalonika 2. 2 Tesalonika 2. O Tesalonika 2-to lil, kapitlo 2, haj kote ramol ota kada. So si pa kodo kes te avel o Kristo palpale. Haj ames te maladžuvas lesa ando rapture, pa rapture phenel. Te na legenin tume pa jekh rig pe kaveri kada fugo, haj te avel pe tumende njaza vardar, la khangerake ramol. Te na daran, či katar k lil, či katar k profecia, či katar varikon kon phenela ke ande amaro anav te del duma, te na daran tume. Te meazol tumenge ke gata avilo vužemo o džes le Devlesko. Na meken khonik te dilarel tume, te hohavel tume. Aha. Apo phenes akana ap so kamlan te phenes amenge, e vorta kodo. Te trubul te aven kaj vorba le Devleski so phenel o Del. Katka ramol, o Del phenela amenge la khangerake. Kon godi phenela tumenge, kon godi ramola tumenge, ke gata vužemo džes avilo le antikristosko. Vor ke avilo o Kristo pala e khangeri, haj geli tari khangeri, ma naj koda vremea, bar vužem nakhljam koda vremea, te na meken te dilarel tume varikon. Na daran, phenel. Ke uni dželi musai te kerdžon pe maj anglal. Kamel te sikavel manuš kaj anen ame ande panika, kaj daraven ame, kaj phenen amenge ke vužemo antikristo alo kate, ke vužemo rapture gelo, varkerdžilo, varkedam ando antikristliche gata vremea. Dikhen, me sa sikadem tumenge ke puterdžon leske sa l vudara, puterdžon leske stena, puterdžon leske sa l droma, numa inke či sam andre. A koda si čiri bah, aj muri bah. Phenav tuke akana sostar. Džinadam ando 2 Tesalonika 2, 1, 2 aj 3, haj dikhen so ramol akana inke ando 2-to. Na daran, na meken khonik te dilarel tume. Ke maj anglal, eta pa k vremea maj anglal phenel, musai te avel e apostazia. Musai te avel e apostazia maj anglal. Dikhes but rom, but phral kaj mothon, but pričitoria, pastoria kaj mothon mange. Dilares, mothos ke peren manuš anda pačamavria, peren avri anda skepimo, peren avri anda kristianizmo. Katka ramol, maj anglal sar te del o antikristo, maj anglal sar te avel o rapture. Skurto maj anglal, musai te avel e apostazia. Akana o Del phenel ke musai, pačan ke musai te avel e apostazia. Apostazia bušol manuš te peren tele avri anda pesko pačamo. Ata vi kodo dikas čačes, ke vužem pherdžol, ke but kristianuria, but phral, pheja, manuš, kaj žanelas le o manuš, amborim na kal rom, ali but kal gaže, peren avri anda pesko pačamo. Ke musai te avel e apostazia, o große Abfall. Phenel musai te peren le manuš tele, atunči phenel pa antikristo. O manuš le nasulimasko si te revelil pe. O šav le bibahtalesko, le čormasko. Sar? Šun akana. Apostazia musai te kerdžol, te peren manuš anda pačamo tele. Sa kada ramol akana, si te revelil pe o manuš le nasulimasko. Kon si o manuš le nasulimasko? O antikristo. Haj kon si o šav le čormasko? Pale o antikristo. Ma kate si les duj fetsi. Jekh data sikavel le sar manuš, haj data sar o šav le bengesko. Sar avilo o Jezus? Jekh data sar manuš, ando stato, kaj či prinžarde les, haj dujto, dam pogor ke vo si o šav le Devlesko. Haj o antikristo sa kodo than kamel te lel, pervo avel sar manuš, lesko dad si o beng, kada te kamen, ke vo lestar avel, haj po dujto than, si te sikadžol sar o šav le bengesko, ke vo lo lesko šav. Ma kadala si duj vremi. E pervo vremea kaj avel sar manuš, si le pervi trin berš aj dopaš le anglune. Na po katka ramol na daran, ke maj anglal musai te avel e apostazia, atunči musai te revelil pe, te fumbaruil pe o antikristo. Inke sar manuš. No inke kote sam andre. Inke kote sam andre. Tu akana phenes, apo dikasam ame le antikristos, ame i khangeri ke sam wiedergeboren, aj žukras pe Entrückung, po rapture, po avrimamento. Ame kamav te phenav tuke so phenel e vorba le Devleski. Uni manuš phenen ke angla sa e vremea le antikristoski si te avel o rapture. A uni phenen ke pe dopaš vremea. A katka phenel amenge, kana revelila pe o antikristo. Atunči kerjol e Entrückung. No kamav te phenav tumenge, kon si anda tumende var ame kai janas kon si o antikristo? Konik. Anda kodo sodi inke či janas kon si o antikristo, naštil te avel e Entrückung, o rapture. Ke o rapture atunči kerjola, kana dela e khangeri po gor kon si o antikristo. No tu phenesa kana den ande vremea le antikristoski e khangeri. Na, ke kodo nai pala e vorba le Devleski, ke Biblia ande but thana šinavel la khangerea, ke tuke ai mange kai sam born again. Ke angla e vremea le zumaimaski, angla e vremea le 7 beršengi, lela ame o Kristo ando rapture. A phenesa kana psar ramol katka, kana revelila pe. A pa ke vorba revelila pe ramol offenbaren, kana das am po gor, ke sekreto sas, hai das po gor, revelil pe, pum! Sar ek čor ande rat avel, pum! Lel o Isus la khangerea. Hai pe kodo tu ai me trubul te ajukras. Ke ramol o šav le bibahtalesko, le čoresko. Ramol vo si o dušmano, kai vazdela pe pe sa so si Del var ke misia khangeri, hai si te bešel ando templo, hai si te thol pe ando than le Devlesko. Si te bešel ando templo. Pa savo templo del duma kote? E Biblia janel jekh templo, o templo o žudovitsko. O antikristo kana avela, mai musai te avel vareso mai anglal kerdo. O templo o žudovitsko, o trito, trubul vazdino, ke katka ramol kana avel o antikristo, ai les feri 7 berš si les ande sa. Ande kodola 7 berš, trubul te avel o templo gata vazdino, ke vo ramol si te thol pe te bešel andrando templo. Vo si politikanto, trubul te avel židano, ke nas te meken les ando templo, ai ramol thola pe ando templo, ai thola pe ando than le Devlesko. Anda kodo, muro phral, muro pheia, na daran, ke inke nai e vremea vorta le antikristoski, numa ande kodea vremea te jertin parke l nakhesa das ferdi, ai vuže maliaras ke mai tsira vremea, hai si te revelil pe, ta si te del e lumea po gor ke si ek antikristo. Numa ande kodea vremea kana dela e lumea po gor ke si ek antikristo, ande kodea vremea trubul te avel o rapture, kada phenel e Biblia. Ramol kate, ke si te thol pe ando templo, no templo nai rebuilded, nai gata kerdo. Ma vi pe kodo phenav tumenge. E grabino ando Frankfurt manglea te vazden o trito templo. O vuloi keren gata, hai vi o altaro keren gata, te sakrifin mai anglal sar te avel o templo. Hai te makhen le vuloiesa. No kamav te phenav tumenge vareso. Ande vremea inke či sam, numa kodos kai phenem čačes daradeama. Skurto, skurto, skurto sam angla kadea vremea, phralale, pheiale. Kana kamav hansi mai serio te dav duma. Phenem tumenge ke vi man hai leam ai dar, phenav tumenge soske dar leama, ke či phendem amborim bute romenge, bute manušenge, vorta te ašunen kai vorba le Devleski. Me kate či preperiv tume po antikristo, me preperiv tume fer te sikavav tumenge, če skurto sam angla kodea vremea. Ai ame khangeri, kai sam born again, kai pačas ando rat le Kristosko, ando stato le Kristosko, o Kristo sar amaro skepitorio, amaro Rai, phiras lesa, ai sam eterni. Ame preperis ame po džes, ke mai tsira vremea si, sogodi andal pervi momenti dela pe po gor kon si o antikristo, no či janas sodi amborim, lela ek berš, dui, pandž, trin, te gara, numa kadala dženi inke mankil o khangeri te phandel pe lenca, o profeto, mankil o templo ando Jeruzalem trubul vazdino te avel, no inke mai si vareso vremea, vareso berš. Numa tume dikhen če fugo len kadala berš, bi te la saba sode dželi gele angle. Mai fugo so ame gindisaileam. Akana te janen tume, ando United Nations 193 thema andre. Dui thema nai lenca andre. O Vatikano, o foro le khangereango, ai o palestinenzo, nai lenca andre. Kana avena lenca andre? Kana phandena ek pakto, ai phenav tumenge če pakto. O Vatikano si te šinavel, ka anel leske sa worship aj sa o kristianizmo le khangerean pala ekumene te keren pača. Okej, mekela le andre. Ko Vatikano, na ke o United Nations či mekel les andre, vo či mangel te avel andre, ke naj leske drago pe ek fealo level te avel sar sa l ministerurea. Vo kamel de sa upre te avel, aj si te avel. Ke vo si te biril pa ekumene te kerel pača sa l religienge. Kadea ta vo si te avel e žuvli e kurva kaj bičinel pe, haj crdel o rudžimo ka antikristo. Anda kodo vo si te avel o bakro avreal, a o šrkano čačes andral. Ka tadidel, ke gniska khangeri ke laši džela, pača mangel, sa l doktrina dikthan. Akana avel o Palestino, o Palestino kamel te del andre, numa či mekel les von, ke naj preznaime ande lumnea sar them. Von maren pe o United Nation, kado si lengo marimo la Palestinasa. Numa phenav tumenge soste ši na avel lenge Palestina. Te šaj vazden pengo templo le Žudaja, von atunč si te primin les sar them preznaime ande sa e lumnea ando United Nation. No kadala dželi ande buči lel gaže te kerdžol pe, ma phenem tumenge, naj dur. Ambor em amari generacija, ame si te aresaska kadala dželi te dikas. Kon maj dino pe gindo ke so ramol ando Revelation 13-to, ando Daniel 7-to, kadea fugo kerdžol angla amare jakha. Jasno, kalo, poparno. Anda kodo kamav te phenav tumenge, but dželi si vužem kerde te kerdžol pe kadea džela. Ame či ažukras le antikristos, ame ažukras amare Kristososke pitori, kaj avela la lumneake sar ek čor ande reat. Ame gata preparado sam, ande kodo džes kana avela, si te lel ame pe sar ramol. Akana tumenge romale, phralale, manušale, cigenio, kaj šunen ma, ke desa but džene sam akana upral. Kongodi či lea le Kristos sar ske pitori haj raj, haj si born again, njevo arakhado, njevo trajo ando Del, kola manuš, kana e khangeri avela vazdini opre, si te ašen pe phuv. Haj pe phuv si te aven 35 berš anglune kata antikristo phirade ande pača, haj le kaver 3 berš haj 5, si te phagel o kontrakto la pačako, haj si te anel o čormo i bibah pe kadea phuv, savoro te worshipin les, atunči si te aven le semnurea le trin šovalea. Le 666. Naj suf akana. Atunči si te aven. Haj kado ma naj but sar dikas, sa organizimelo. Akana mothol ando 2 Tesalonika 2, verso 6 haj 7. Phenel: Varikon si kaj inkrel inke le antikristos, ta naj voja leske te revelil pe. A žanen kon? E khangeri, a o Svinto Duho. So de so o Svinto Duho ande buči inke, haj e khangeri, tu haj me, naj slobodo te anklel o antikristo avri. Tomna kana ame avasam ando rapture, vazdine, ande kodo momento kaj ame da sam pogor kon lo, ande kodo momento avel o rapture, vo sikadžol. Sa la lumneako oficiel. O kado inke naj. Numa fugo vremea kado si te kerdžol. Ame žastar, haj tume, jertin mange ke phenav tumenge kadea, či phenav tumenge te došarav tume, te dav tume kriz. Na holjavon pe mande so phenav tumenge, ma musaj te phenav o čačimo le Devlesko. Sa l manuš kaj či pačan ando Jezus sar ske pitori haj raj, či primin les ande pesko ilo, haj naj born again, si te ašen pe kadea phuv le antikristosa 7 berš, kola 7 berš si te avel o maj baro čormo, čino, nekazo pe kadea phuv. O Del korkoro peski holi si te šorel pe kadea phuv. Le plagi, le trin šovalea si te aven. Haj me kamav adžes te phenav tuke, firin tu phrala, firin če šavoren, firin tu tut, firin čo trajo te na reses kote. Dikhen če fugo pherdžol e profecija haj e vorba le Devleski. Angla amare jakha profecii anda e Biblia pherdžon. Kamav tuke te phenav, Magda, ta Roma, romnio, šavoreja, šavorio, kaj biris te šunes ma. De čo trajo ka Jezus, mek te del tu ek trajo njevo te kerel tu born again. Primin le Jesusos ande tumaro ilo sar ske pitori haj raj. Kiin tume angla leste, den čanga, roven. Haj mangen les ande tumaro ilo. Haj žan haj bolen tume ando anav le Dadesko, le Šavesko, o Svinto Duho. Le kavre Romenge phenav, kon daral te žal kaj khangeri, thon tume ande l khera haj rudžin tume. Haj žukren amare ras le Kristos. Na kana